Kita kali ini akan membuat obat batuk dan tenggorokan gatal. Sini saya siapkan jahe, jeruk nipis, sama kencur. Untuk jahenya nanti saya akan bakar dulu. Untuk kencurnya nggak usah dibakar, kita langsung di blender aja. Ya, kita bakar jahenya biar aromanya lebih keluar. Kita cuci bersih kencurnya, oke, sampai benar-benar bersih ya. Jenisnya kita pakai satu aja cukup. Jahe yang sudah kita bakar kita cuci juga supaya sisa-sisa bakarannya ini hilang. Semua kulitnya. Setelah kita cuci semua, kita akan potong-potong lagi jahenya biar lebih kecil, biar nanti waktu di blender itu bisa semuanya siap. Nanti kita masukkan dalam blender kecil kencur, masukkan semua jahe yang udah dibakar dan cuci bersih. Nah, untuk jeruk nipisnya kita nggak usah di blender, nanti kita peras airnya saja. Blender di sini saya akan menambahkan sedikit gula pasir supaya rasanya tidak terlalu pahit dan pedas ya, gula pasir sedikit, kita tambahkan air secukupnya ya, seperti ini dulu aja buat blender biar lembut. Setelah itu kita udah siap memblender, kita nyalakan blender. Blender sampai lembut. Setelah di blender lembut seperti ini penampakannya ya. Dari sini kita masukkan ke dalam gelas yang tentu saja kita saring ya, supaya nanti ampasnya nggak ikut semua. Saring sampai tumpah sedikit. Kita saring sambil kita aduk-aduk biar airnya ke bawah dan ampasnya masih di atas. Kita tekan sedikit. Setelah disaring seperti ini, situ kita masukkan jeruknya tadi ya, kita peras saja. Peras satu butir jeruk tadi sudah. Setelah selesai kita peras, kita aduk lagi. Nah, sudah jadi ya. Mungkin di sini nanti rasanya agak sedikit pahit, pedas di tenggorokan, tapi insya Allah setelah minum ini rasa gatal di tenggorokan, apa yang penyebab batuk itu akan hilang. Nanti minumnya itu ini cukup 2 sendok sekali minum. Kalau tenggorokan dah terasa gatal, minum lagi 2 sendok. Insya Allah sembuh. Ini saya sudah berpuluh kali membuat obat alami seperti ini, dan hasilnya memang sembuh, tidak pernah minum obat lagi. Oke, sekian tutorial dari saya.
Semoga bermanfaat.